Ne ma kain do kentowe do titometwele kuna lina wea. Bo yasise mi mende su ma uton weo akatwa. Dewe eka do glan linwe. Obodo ewo akatundo dagwe wanwewe ma ukade mo. Ron romo suro gbetole bio. Bijeno yin ron. Bo aovi suwa. De le timba sekwe tome de suwa no suro mon koton do me. Bo kwa ba do ra santa de yin wenu mime. Bo eno khode bo ma no sede gbe meton e. Mina ha no do mesere si we ma ta afatono kun lo pogo khikame aizen go itenwe go me. Le acte chapitre 16 verset 6 à 7. Eh oui là. Yasi senkalon nou Paul ukporo sira sikpo ni jira ma ukwo do azi gbedia. Eneo ye digbon Fiji gbeji. Bo digbon Galati gbeji. Ye seya mizi gbeji. Bo tenkpon na yi tokpon eno ilo do biti ni eme. Lo ye Jesu ton lon nou ye a. Ami. Anatuna beta noa ton wae no boule. Agbaza do fine. Anli don do fine bo ye lo do fine. Onu nuenele tai no jiremeo ene inunda betaun. Bono zomba beta do nu kon yiro gbeme. Nu noa ton le do nu waro jireme do beta me nu kon yino tinu me. Da pale bi kwe. O beta si ye o buzi tabi vela we enu akruno lobo enata lobo no sokpon gongome aika miton lena enata lobo no pon gongome aika miton tona donu yasi semime mando nundo titometo la me do projet to la me projet ne le a blok monde bukaka ye na jai janwe na yinu konwe a nu aja nu debu na wa gbe lobo ye sisema do nu de me a ba chite pon lobo bloda agbaza me o nu mon koton do nu kon ide a lobo na yiwe a e na yonu ehu ba kwonu ye sise mi me do e onu we o ana ya uleko lobo na setona Lobonando noué de wani blo ana blo deji. Mai mo ana jeta ba pon. Do fonu me. Mi gbetole mi no monu. Lobo tunu awonu mi mo mi ton ponu tutu mi ton po kle o mewe ein. Mon ya sise mi me o eno monu so ibuwe. Bono monu ba khono fo. Lobo tunu ba khofo. E tunu egbetoma si tun alebi. Wede bunde era onu gbeto dona tetona emana gu wenu tuwe mana gu akwetwe lo mana gu honlo tuwe we adodo bodo janzando nu wa mon koton me o anaren bi gu pon bele wenu bo elawe era leko era yiun yi dona la mon kunu jamera yasisen dewa eno wanu do fifa me anu debu no glan linia e wa se ma se na jondo da honu we bro beta debu de na zero gbezan to me be sin egbe ya sise mi me ni zegbeta mo nkoton hawe nu amote mo do dudeji lobo na blo ide ba gbon lobo na zan pe to ero jiroji ya sise mi me gbende nu egbe lobo do ma blo kabi leko wo esin ro ayi ana ajeso eja e me wa ero people we sinwe ba ka out one of it ya sise mi me su honde mana danta me na honne force o do e su honne podo wanyin po do nu de uda beto wutu jenwe wa monde pe di loboda bo yira da jiroje ma o kamera nu ene kunyonu gwa o lobo glan li nanu e ena yonu e bana ba nu mo nkoton po egbe buga na goton ma senu ma otu e nu adi nu de
Ebe zananditon commenté loboda je me soumets un so endepwe lobona se benu yasisen lobona kwedo aliton sa wen elado me sin bezame abadi diode lobola ke nu akruno ni no pohawe Jesus Christ sin comme mi horede